Mamy nowego lidera AI na świecie. Powstał pierwszy pełnometrażowy film wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Roboty wskoczyły na zupełnie nowy poziom, a Google pokazało Omni. Firma Anthropic po ostatniej rundzie finansowania została wyceniona na 965 miliardów dolarów, co czyni ją najwyżej wycenioną firmą AI na świecie. Pokonała tym samym OpenAI. Wyceny firm nie są kluczowe w doborze narzędzia, z którego korzystamy na co dzień. Ja zdecydowałem się na Claude'a z innego powodu. Narzędzie daje mi dobre wyniki i mogę wykorzystać je w pracy. A to wszystko dzięki modelom, które są pod spodem. I właśnie Anthropic wypuścił model Opus 4.8, który przewyższa oczywiście wszystkie wcześniejsze modele. Według moich pierwszych testów i opinii użytkowników, model lepiej radzi sobie ze skomplikowanymi zadaniami, lepiej trzyma kontekst całej rozmowy i jest bardziej uczciwy, czyli po prostu, gdy czegoś nie wie, to pisze, że nie wie, a nie zmyśla i nie mówi na przykład, że zadanie zostało wykonane, gdy jest wykonane błędnie. Z Opus 4.8 możesz korzystać w płatnej wersji Claude'a. Najlepiej robić to właśnie w Coworku albo Cloud Code. O tym nagrałem inne poradniki. Google na ostatniej konferencji zasypał nas nowościami i zapowiedziami. Ja wybrałem te, które realnie możesz wykorzystać już dzisiaj. Gemini 3.flash jest dostępny w Gemini, możesz sobie wykorzystać ten model domyślnie. Jest szybszy i trochę lepszy. Jest to wersja flash, czyli szybka, więc to nie jest najlepszy model do zaawansowanych zadań, ale do bieżącego użycia jak najbardziej się sprawdzi. Coś, co zrobiło nieco więcej szumu w internecie, to nowy model Gemini Omni, czyli nowy model do generowania filmów i nie tylko do generowania i edycji. Niektórzy mówią, że to jest nowy etap. Tak jak Nano Banana dał nam większe możliwości, tak Omni daje nam większą kontrolę nad kreacją i pokażę Ci kilka przykładów. Kluczowy wyróżnik tego modelu to możliwości edycji materiałów, które prześlemy. Przesyłamy nagranie ręki, przesyłamy zdjęcie i mamy taką właśnie imponującą animację. Kolejny przykład. Mamy możliwość tutaj manipulowania obiektami i pokazywania tego w bardzo ciekawy sposób. Ale możemy iść dalej. Wysyłamy film referencyjny, wysyłamy środowisko, możemy podmienić takie środowisko, albo sprawić, że skrzypce znikną, zmienić perspektywę, z której to nagranie jest pokazywane. Kolejny przykład, statek kosmiczny zmienia się w różne elementy. Oczywiście możemy kontrolować, co to ma być przy pomocy promptów. Bardzo ciekawy przykład wykorzystania tego modelu pokazał ten użytkownik. Wgrał do systemu zdjęcie. Jest to zdjęcie z mapy Google. Narysował tutaj trajektorię lotu drona. Model Omni zrozumiał polecenie i trzymał się całkiem dobrze trajektorii lotu, więc mamy tutaj właśnie coraz lepsze zrozumienie przestrzeni. Jak zwykle nie zadowoliłem się testami innych, zrobiłem własne. Jak korzystać z tego systemu i wygenerować swój własny film? Na początek musisz mieć niestety płatne konto w Gemini i klikasz sobie na plusik, mamy opcję utwórz film. I mamy od razu takie presety, przykłady, które mogą Cię zainspirować. Przesyłasz tutaj zdjęcie referencyjne albo i nie i generujesz swój film. Zrobiłem wcześniej takie przykłady. Przesyłam moją łysą głowę, łysy mężczyzna gra na pianinie, potem zaczyna grać na skrzypcach. Tak wygląda efekt. Sam film wyszedł dobrze, ale odzorowanie mojej twarzy jest fatalne. To jest tylko przybliżona postać, inspiracja. Nie ma tutaj mowy o takim odzorowaniu postaci. Na razie to nie działa. Nie wiem, czy to wynika z ograniczeń, które narzucił Google, czy po prostu ten model nie jest do tego stworzony. Przejdźmy do kolejnego przykładu. W tym przykładzie wykorzystałem gotowy preset, który mieliśmy. 8-bitowa gra przygodowa. Mamy łysego mężczyznę i tak to wygląda. Dałoby się jeszcze kilka generacji, ale przynajmniej mój t-shirt i łysa głowa jest wzorowana. Przejdźmy do kolejnego przykładu, tym razem edycja. Przesłałem do Gemini taki film, para spaceruje sobie po polu w słoneczny dzień i napisałem do Gemini, żeby zmienił tło w filmie. Otrzymałem informację, że ta funkcja nie jest jeszcze dostępna w moim regionie, co jest trochę dziwne, bo wcześniej wygenerował mi filmy z moją twarzą. Jeśli połączysz je z innego kraju, wszystko powinno zadziałać. Mamy pierwszy przykład, para spaceruje po pustyni. Mamy dźwięk, wygląda to bardzo fajnie. Kolejne generacje, nie udało się, jestem przeciążony, ale ostatecznie mamy trzecią generację, czyli para spaceruje po księżycu, a widać w tle Ziemię.
Efekty w mojej ocenie są bardzo dobre, ale niestety w płatnym planie możemy wygenerować tylko kilka filmów, potem musimy czekać. System ma ogromny potencjał, ale na razie przez te problemy techniczne nie jestem w stanie go wykorzystać. Ważna wskazówka dla osób, które chcą generować filmy w tym modelu, możesz skorzystać z Google Flow. Jeśli masz płatny abonament Google, to wtedy będziesz miał tutaj kredyty. Ilość zależy od planu, im wyższy, tym więcej kredytów, więc w tym miejscu możesz generować filmy. Kolejne nowości, tym razem od ChatGPT, który próbuje nadgonić za konkurencją. Kodeks w końcu jest na Windowsa. Czym jest? Wejdź sobie tutaj, gdy jesteś w ChatGPT i możesz pobrać to rozwiązanie na Twój komputer. Jeśli korzystasz z Windowsa, to na Windowsie, jeśli z iOS-a, to na iOS-a. I co daje ten system? Nazwa może sugerować, że jest to narzędzie tylko dla programistów, ale jest to błąd, to jest narzędzie dla każdego, możesz je wykorzystać. Wystarczy, że wybierzesz sobie folder, w którym ma pracować system i może dla Ciebie stworzyć stronę, analizę danych i inne elementy. O tym będę mówił w dedykowanym filmie, który znajdziesz na moim kanale, więc koniecznie zasubskrybuj mój kanał już teraz, żeby być na bieżąco. A teraz przejdźmy do kolejnej nowości, tym razem bezpośrednio w ChatGPT. Jeśli posiadasz dostęp do płatnej wersji ChatGPT za $20 lub więcej, to masz dostęp do nowej funkcji, możesz stworzyć swojego agenta. Wystarczy, że wejdziesz sobie tutaj. W tym miejscu masz przegląd różnych gotowych szablonów, ale możesz też wejść sobie tutaj i po prostu stworzyć nowego agenta. Wszystko na podstawie rozmowy, opisujesz, w czym ma Ci pomagać, z jakich narzędzi korzystać i agent jest gotowy. Ja dla przykładu stworzyłem sobie takiego agenta do tworzenia miniatur, przesłałem tam moją twarz i teraz mogę z nim rozmawiać właśnie w tym oknie i wpisać na przykład, żeby stworzył mi miniaturę do filmu. Twórz mi miniaturę do filmu z moją twarzą zatytułowanego AI Nowości. Jest to przegląd najnowszych informacji ze świata sztucznej inteligencji. Wpisuję sobie takie polecenie albo dyktuję, tutaj mamy przycisk dyktuj i wysyłam do systemu. Po chwili mam miniaturę. Przewagą tego systemu jest to, że mógłbym na przykład napisać, żeby wygenerował mi od razu 5 grafik zamiast jednej i wybrałbym sobie tą, którą chcę. Oczywiście to nie tylko elementy graficzne, możesz generować tutaj raporty, Excele i co tylko sobie wymyślisz. O tym być może nagram jeszcze kolejne filmy, a teraz przejdźmy do kolejnej nowości. Firma Hixfield stworzyła pierwszy pełnometrażowy film AI, który trwa ponad 90 minut. Cała produkcja zajęła im 2 tygodnie i kosztowała $500 000. Z czego 400 000 poszło na same generacje AI, których było naprawdę sporo. Na razie publicznie jest dostępny tylko trailer, nie widziałem całości, ale z opinii pierwszych widzów wynika, że momentami film jest bardzo nierówny, sceny walki są trochę nienaturalne, oczy gubią właśnie głębie, nie ma tam emocji tak realnych, no i czuć, że to jest AI. Plusów można wymienić to, że zachowano spójność postaci oraz środowiska, co jest niezmiernie ważne. Jeśli generowałeś kiedyś film AI, to wiesz, jak duże to wyzwanie. Na pewno jest to ciekawy eksperyment, który powstał w absurdalnie krótkim czasie, ale pokazuje, że stworzenie filmu AI jest możliwe. Na pewno hollywoodzkie produkcje będą wykorzystywać sztuczną inteligencję do obniżania kosztów. Jak bardzo, tego dowiemy się za jakiś czas. Ten obraz wywołał prawdziwą burzę w internecie. Autor napisał, że wygenerował obraz przy pomocy sztucznej inteligencji, który wzoruje się na twórczości Moneta i prosi o to, żeby opisać szczegółowo, dlaczego ten obraz jest gorszy od twórczości oryginalnego autora. Jak się okazało, pod tym postem zebrała się absolutna fala, morze hejtu, wylewała się na AI, oceniano szczegóły, że to jest beznadziejny obraz, że wszystko jest tutaj źle, a jak się okazało, to jest realne dzieło, które zostało stworzone przez Moneta i to pokazuje właśnie ogrom emocji, która wiąże się z tematem sztucznej inteligencji. Społeczeństwo jest mocno podzielone i samo słowo AI wywołuje hejt, złość. Sam jestem ciekawy, co myślisz o sztucznej inteligencji. Napisz to w komentarzu. Jestem ciekawy, jaką opinię mają moi widzowie. To, co teraz widzisz, to robot, który segreguje paczki w fabryce. Jest to eksperyment, który miał trwać 8 godzin. Gdy robotowi kończyły się baterie, wymieniał się z innym i tak przez 200 godzin trwania tego eksperymentu. W sumie te roboty posegregowały prawie 250 000 paczek, więc jest to naprawdę imponujący wynik i pokazuje, że powoli wchodzimy w zastępowanie ludzi właśnie w takich pracach. To nadal nie jest wykonywanie bardzo precyzyjnych elementów, ale to kwestia czasu, aż roboty staną się na tyle dobre, że będą przejmować coraz więcej obowiązków. Mam nadzieję, że tych domowych również. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli chcesz, żebym kontynuował tą serię, to zostaw mi łapkę w górę, zostaw mi komentarz
i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale, których jest naprawdę sporo, więc jeśli jeszcze nie zobaczyłeś ostatnich materiałów, to teraz masz świetną okazję, żeby to zrobić. Pozdrawiam, Krzysztof Gonet.